2018 сыллаахха бастаан манна Дьокуускайга көрдүү сатаабытым үөрэтэр дьоннору. Ким да булбатаҕым. Группалааҕа тэбит били эрдэ Форекска үөрэнэ сылдьыбытым. Форекс валютный рынокка. Манна хаччыым бартын маппытым. 305 тыһыынча онно маппытым. Онтон буоллаҕына ол группаҕа биир ол суруйбута криптаннан дьарыктаныҥ онно хаччыҥ уойбат диэтэҕэ. Тирэһиргэ мааманна көрдүү сатаабытым кими да булбатаҕым онно ол жуолга суруйбутум. Москваҕа баарта. Москваҕа бардым ол киһибэр. Көрүлэ чааһын бүтэрин хаана киэһэ хатта чааска тиийбитим. Онно көрдөрөн биэрбитэ. По дороге домой. По-братски дии. Метро олорон инаха по-братски. Онтон онно уон тыһыынча атыыласпытым бастыы криптовалютабын. Онно уже Binance биржа хаҥа тахханар толхаҕына барт английскайдыын онно көһөрөн бараммын кэлэн бараммын интернетынан көрөммүн эмиэ онлайн курс атыыласпытым хасыа хатаан баран үөрэммитим онтон уже дьарыктанан киирэн барбытым постоянно үөрэнэбин кинигэ ааҕабын практикаланабын на своих ошибках хаччаҕа төһүтэрбитим онтон билигин уже опытыран хайаан.